Tun ṭumah chuan Chhuantharte hunpui hawnna tih kan en ho leh dawn a, a hmuhnawm hle mai a, in mit leh beng a tlai ngei ka beisei a ni. Chhuanthar han tih hian tam tak chuan kan hrethiam lo mai thei a, Baktawnga Pu Chana pawl, Pu Zaiawna pawl kan tih te kha an ni e. Anni hi Mizoram mai ni lo, khawvelah pawh an hmingthang em em a. An inenkawlna te, an inkaihhruaina te, an kut kawih hnathawh thil tam tak hi a hmuhnawmin mite mit leh beng titlaitu a ni a. An stadium te, an milim siam te, an park siam te leh an furniture siam te hianin Zoram khawvel a deng chhuak tak meuh meuh a ni. Chutiang khawpa entawn tlak, inenkawlna ṭha, mi taima an ni a, an chhuanawm hle a ni. Chhuantharte hunpui hawnna ceremony chu thlirin i lo ngaithla ho teh ang u. A hmuhnawmin mit leh beng a titlai khawp mai. Open air te ni vangin duh angin sound a clear ṭha tawk thei lo va, thlirtu leh ngaithlatute in mi hriatthiamna kan beisei a ni. An lam thiam khawp mai. An hruaitu fam chang ta te thlalak an rawn chawi chhuak zel a ni ti hian. Eng pawl pawh ni sela, min thinlung leh tih tak zeta Pathian an chawimawi a, an fak hi chu a hmuhnawm ṭhin a ni. Mizoramah hian kohhran pawl hrang hrang kan awm a, chung pawl hrang hrang te chuanin kalphung leh tihdan phung chi hrang hrang kan nei a ni. Kan kalphung leh tihdan phung te a inang lovin kan kal dan pawh a inpersan a, kan Pathian rin dan leh pawm dan pawh a inpersan em em a ni. Chutiang lam chu vawiin nia chuan dah ṭhain, miin a thinlung leh tih tak zeta Pathian an chawimawi a, an fak hi a ropui a, a hlu a, a hmuhnawm a, thlir a nuam em em a ni tih lama kha kan han sawi duh leh ngaithlatute, thlirtute kan han chah duh a ni. Thinlung leh tih tak zeta min Pathian an chawimawi an fak hi chu a hmuh a nuam a. Kum 1700 bawr vela min an hruai lut a, a tawp lama 2000 hnu lama min luhpui leh dawr mai a ni. An idea hi a ṭha hle a ni. Khawi nge? Lung a van leng e. Lalram tieng pan lengruol inchai ang aw, inchai ang aw. Stadium zawng zawng, i mawi ang aw, i mawi ang aw. Stadium zawng zawng laia kan tatu, in hun chai kan hmang zel mai dawn a ni ti hian. In chai mup mup teh ang. Pawl hrang hrang hianin sakhaw biak dan hrang hrang hi kan nei a. Anni pawh hian Mizo ziain, Mizo zain sakhuana an kalpui a ni. Silai an lawn un un bawk a, a ropui khawp mai. Lung a van leng ngai ve. Nei lai sa ang bawkin hruaitute u, vawiin nia hian kan theihnghilh lo cheu, kan ngai cheu a ni. In hun chan kan hman lai hian hruaitute u, kan hnenah lo leng zel ru tiin inchai leh mup mup teh ang. Nei lai sa hi bawkin. A va nuam em. Lalpa fak leh chawimawina. Lalvunga zain kawngpui zawh leng rual ten han dawn chiang teh u. Lungrual lai ni thangkawlah liam mai lo se. Inti dup dup mai teh ang u. hmasa boral ta te pual a ni bawk a, an lung te pawh chhia, an lung a leng em em a ni. An hruaitu fam chang ta te pual.